Inggih punika pamilet sané ngamolihang nomor undi 9. Inggih, majeng ring pamilet sané ngamolihang nomor undi 9, yéning sampun sayaga, inggih, durusang. Om Swastiastu. Majeng ring para angga panuréksa sareng sami sané dahat kusumayang titiang. Punika taler para pamilet lan semeton sareng sami sané tresna silih. Ring galah kadi mangkin, titiang jagi maktayang satua sané mamurda Mén Sugih tekén Mén Tiwas. Nah, cening bagus lan jegég ajak makejang, melah-melahang dong tegaké malu. Jani mémé lakar masatua. Dingehang nah. Kéné koné satuané. Ada katuturan satua, Mén Sugih tekén Mén Tiwas. Mén Sugih, buka adané ya sugih, jeg sugih pesan. Guminé linggah, umahné matingkat. Apa buin arta brana, jeg meliah. Nanging solahné Mén Sugih jelé, momo, iri ati. Demen jail tekén timpal, demen nguluk-nguluk timpal. Nah, né ada buin abesik madan ia Mén Tiwas. Saja buka adané ia tiwas, jeg seken-seken ia tiwas tektek. Tuara ngelah nang apa? Da ja arta brana, kadi rasa beras lakar ajakana jani ia tuara ngelah. Sakéwala, yadiastun ja ia tiwas, nanging solahné melah pesan. Setata subakti ring Ida Sang Hyang Widhi. Jemet magarapan, demen manyama braya. Nah, gegaéné Mén Tiwas, luas-luas ka alasé, ngalih saang miwah paku, lakar adepa ka peken. Sedek dina anu, Mén Tiwas kema koné ka umahné Mén Sugih, lakar ngidih api. Kéné koné abetné I Mén Tiwas. Om Swastiastu. Mbok, Om Swastiastu, Mbok. Masaut Mén Sugih, mara bangun. "Eh, nyén koné ento kali jani suba Om Swastiastu, Swastiastu?" "Tiang, Mbok, tiang Mén Tiwas, Mbok. Baang ja tiang ngidih apiné, Mbok." "Apa tiwas? Ngidih api kéto? Duh, sajan-sajan nyai jelema tiwas, ngantek api nyai tuara ngelah." Nah, sakéwala, alihin malu icang kutu nah. Yén suba kedas kutun icangé, kal baang nyai ngidih api, maimbuh baas acremcem. Nyak lantas I Mén Tiwas ngalihin kutun I Mén Sugih. Ditu ia I Mén Tiwas nyiksikin bokné Mén Sugih. Maan ia kutu aukud, kletik, kletik, buin ia nyiksikin bokné Mén Sugih. Bakatanga buin aukud, kletik, kletik. Matakon lantas Mén Sugih tekén Mén Tiwas. "Mén Tiwas, pegas sajan bakatang nyai kutun icangé. Nang mai aba, icang ja nulungin mingsek kutuné, apang énggal nyai magarapan." Jani pesu dayané Mén Sugih. Nyokot ia kutu aukud, engkebanga betén sipak. Mén Tiwas, iteh ia ngalihin kutuné Mén Sugih. Kanti maketengahi mara ia suud. Ditu lantas ia upahina baas acrongcong. Mih, lega pesan Mén Tiwas maan baas acrongcong. Ngénggalang ia mulihné tur nyakan baasé ento. Mén Sugih marasa kendel. Jani icang lakar maan nguluk-nguluk I Mén Tiwas. betén sipahné ento jani abana ka umahné Mén Tiwas. Tur mamunyi sada banggra. "Eh, Tiwas! Né mai malu, dén notin delikang matan nyainé, icang maan kutu buin aukud, jani ulihang ento baas icangé." Pasaut Mén Tiwas, "Mih, Mbok, ampurayang, Mbok. Baas ento sampun cakan ciang, Mbok." "Nah, sing kéngkén, ento suba aba mai. To, ben apa sih? Nyai ngelah saang apisur gedé, aba masih mai. Anggon pasilih. Itunya nyai ngidih apin icangé." Mén Tiwas mesel-selan ngenehang unduk kelajurané buka kéto. Buin malu, Mén Sugih buin nundénang I Mén Tiwas nebuk padi. Nyak koné buin Mén Tiwas nebukang padiné I Mén Sugih. Kanti koné ia makasanja mara suud magarapan. Ditu lantas ia upahina baas duang crongcong. Béh, buin kendel pesan. I Mén Tiwas maan baas duang crongcong, buin ia ngéncolang mulih. Tur nyakan baasé ento. Mén Sugih kaliwat beler dadi jelema. Buin ngeka daya, mapratingkah ané jelé. Nuduk ia latah buin dadua, abana jani ka umahné Mén Tiwas. "Eh, Tiwas! Dong, sajan-sajan nyai tusing bisa magarapan. Ibi tundénang ngalih kutu, bakatang icang kutu buin aukud. Jani tundén nebuk padi, né tolih, icang maan latah buin dadua, benot nyai né, benot nyai. Jani uliang baas icang ento." Ngéncolang lantas Mén Sugih nyaup baas ket ka kuskusané, ket ka dangdang ané badeng senget ento masih cemaka tekén Mén Sugih. Mén Tiwas tusing nyidayang masaut apa. Ditu ia nyesel déwék. "Ratu, Ratu Hyang Parama Kawi. Dados sakadi niki panggihin titiang. Lacur tiang manumadi. Yéning wénten iwang titiang, Ratu, titiang nunas ampura." Kéto I Mén Tiwas nyelselang déwékné bes kliwat lacur. Nah, jani kacerita I Mén Tiwas luas koné ka alasé. Lakar ngalih saang miwah paku. Teka di alasé. Wih, alasé asri pesan. Punyan kayuné gedé-gedé. Sakancan entik-entikané makejang ada ditu. Krana ané sarwa tumbuh ento makejang mapikenoh tekén kahuripan i manusa. Nah, ditu koné ia Mén Tiwas seksek korék ngalihin saang miwah paku. Sedek iteha ia ngalih saang miwah paku, saget teka i kidang mamunyi manusa. "Eh, manusa, nyén-nyén nyai? Apa gaén nyai ditu krasak-krosok?" Masaut Mén Tiwas, kesiab ia, sambilé makeneh-keneh. Dija ia ada unduk kidang mamunyi manusa, nah. Ditu lantas Mén Tiwas buin ia nlektek-nlektekang kijangé ento. Mih, dong Déwa Ratu, kijangé ento koné mamunyi manusa. Lantas Mén Tiwas masaut, "Inggih, Jero Kijang, titiang Mén Tiwas, titiang lacur. Nika mawinan tiang mriki ngrereh saang miwah paku." "Nah, yén seken Nyai Mén Tiwas, nyak Nyai nyeluk jeg manirané, yén Nyai nyak ditu lakar ada bebangra." "Inggih, Jero Kijang, titiang nyadia." Sambil ngejer, Mén Tiwas nyeluk ejitné i kijang. Mara kedeng, bek limané Mén Tiwas misi pepayasan makejang sarwa emas. Mara lakar matur suksema tekén I Jero Kijang, I Jero Kijang suba ilang kija kadén. Lantas Mén Tiwas majalan ia mulih. Nah, gelisang satua cening, jani I Mén Tiwas suba koné dadi anak sugih, mapanganggo sarwa bungah, ked pianak-pianakné makejang nganggo pepayasan. Sedek dina anu, Méng Tiwas luas koné ia ka peken. Ditu tepukina tekén I Mén Sugih. Tong matan Mén Sugih, menék tuun, delep-delep nepukin panakné I Mén Tiwas mapanganggo bungah buka kéto. Lantas I Mén Sugih matakon tekén Mén Tiwas. "Eh, Tiwas, Tiwas, dija nyai maan pepayasan buka kéto nah, misi magelang, makalong. Eh, yén sing mamirat, mamaling." Masaut I Mén Tiwas, "Mi Mbok, sing kéto nyén, Mbok. Tiang makejang ené maan uli I Jero Kijang, dugas tiang luas ka alasé. Ditu tiang punena nyeluk ejitné." "Nah, nah, eh, eh, suud nyai mamunyi amonto, icang nak suba ngerti." Ditu lantas Mén Sugih macucun jalér ka tengah alasé. Cening jak makejang, nawang madan cucun jalér? Cucun jalér ento cawet, pang tawang cening. Nah, jak macucun jalér koné I Mén Sugih luas ka tengah alasé, nyaru-nyaru dadi anak tiwas. Kacerita jani, Mén Sugih suba koné teked di tengah alasé. Ditu ia seksek koréh nuutang I Mén Tiwas. Saget teka I Jero Kijang. "Eh, manusa, apa gaé nyai ditu? Nyén, nyén nyai?" "Eh, tiang, Ratu Kijang, tiang Mén Tiwas nika, Jero." "Nah, yén seken nyai Mén Tiwas, seluk, seluk jit nirané." Woi, tang koda-koda kendelé Mén Sugih, lakar maan nyeluk jitné I Kijang. Wah, aé ngabetné jeg seluk. Mara seluk kijem jit kijangé. Ditu I Mén Sugih plai banga, éréda ka pangkung-pangkungé, ka duén-duén keketé, kanti joh. Ditu ia mara lébanga. Mén Sugih napetang awakné telah madadu, babak belur. Aduh, sakit. Mi, luung, aduh, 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 telah madadu. Mini masih luung, aduh. Tiwas, aduh. Tiwas, tulungin, Tiwas. Mai malu mini jengkoné, Tiwas. Aduh, Jero Kijang. Ampura tiang, Jero Kijang. Aduh, Betara. Ampurayang titiang. Ditu Mén Sugih masel-selan tur nyakit ati. Lantas Mén Sugih megaang mulih. Teka jumahné, kasuén-suén I Mén Sugih lantas mati. Nah, cening ajak makejang, kéto upah karma anaké madaya corah, iri ati, demen jail tekén timpal. Lan ja jani cening, iraga nuutang I Mén Tiwas, setata subakti ring Ida Sang Hyang Widi, demen manyama braya, tur seleg magarapan. Buin abesik, mémé mabesen tekén cening, melahang ningehang nah. Sugih, lacur, jegég, bocok ento nak patuh, pakardin Ida Sang Hyang Widi. Nah, nah, amonto malu mémé masatua nah. Bé gerang, amah kekua, bé bangkung, caplok buaya. Lan lestariang masatua, kirang langkung titiang nunas ampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Inggih.